sawit, dek indak ado pitih. Jo apo ka den bali, awak indak bagaji. Sari malam ini. Dah tepuk tangan dah ya, Pak. Baik, terima kasih nak tepuk tangan. Baik, ladies and gentlemen, lah siap lagu lah, banyak lah. Tambah atau turun? Tambah. Alah, buat lai. Alah. Lagu goyang tu dia. Jadi ni mau goyang ke panggung ah. Goyang lah. Ya. Baiklah, apak-apak, mak-mak, etek-etek di sini, ya. Hah? Kali ini sebuah lagu lagi dari saya yang berjudul Baranak di Dalam Kuburan. Ado lagu tu, ado baranak dalam kubua. Baru mambuek, baru kisah baranak dalam kubua. Masuk kubua sajo dulu. Ya, baiklah ya. Untuk lagu kedua, kali ini sebuah lagu lawak, lagu slow aja deh. Tapi lawak. Inar, Inar. Ah, lagu, Pak. Inar. Ah, tapanjek karambia bakarawai. Apo lah ado tapanjek karambia bakarawai? Tu cak Inar sajo deh. Inar, Inar. Ah, Inar. Atau baliklah Inar. Baiklah. Apak-apak, ya. Sabalum lagu joget awak bawaan, sebuah lagu dari album saya yang berjudul Baliaklah Inar. Nan bali kaset, alhamdulillah, indak bali kaset, matilah. Pok biaso. Onde, di bawah awak tu kena giak pitih urang lai. Lai. Lai nak. Bawa kotak je. Kuak turun ka bawah, pitih gak moleh ibu surang deh. Duit ni awak. Dak ado moleh 10 jadi yo. Ha, iyo. Ndak ado 10. 2000. Alhamdulillah. Ah, iya. Jadi, apak-apak, ya, ini Petra maambiak album dia dah. Tapi kini lah di YouTube sajo. Silakan subscribe dan like sudah. Opetra Kolak. Patang kalua 2019 ganti pitih dia. Jadi lah di YouTube, oke? Aku tukang syuting mah. Kerja apa? Music! Inal! Di manakah kau kini, Inal? Indak takana waktu kito batarucak tapi lawik lai. Makan es krim muncul kau bangga di ambo. Es krim kau karupuak yang macam tu bana sayang dari kau. Kini kau pergi meninggalkanku begitu saja. Mantang-mantang ku lah buruak. Mantang-mantang ku lah gapuak. Kau basalingkuh dengan urang lain. ambo dari ambo. Oke. Pak Sanita. Baik, kali ini saya panggilkan tukang imbau kito, yaitu Rudi.